"Wa khudzu min syu'urikum," bân buwâng sabâgiyân obu'en bâ'na. Nah, dhâddhi panjhennengngan kalau ingin rumah tangganya itu harmonis, persèk iki, mon kalambhina pon bâu, dhuli sassa. Ngghi, dhuli sassa. Pas can ghi' bhuru, "Wa khudzu min syu'urikum," sebagian dari rambutmu itu èpakon buwâng. Di kalèncapan, wah, mana sè habis grimbis, wah, na cokor iki. Ta' lakè', ta' binè', cokor. Termasuk sè bâbâ iki pakon cokor. Iki, ma'lè ghântheng, ma'lè raddhin. Bah, nèka parènta nèka, pakon cokor. Mon è dinah sanèka, Pak, aduh, nga' coba. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Berkah Dafa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Para masyayikh, para kiai, para alim, para tokoh masyarakat, sadhâjâ undangan sè kaulâ sanget amolja'aghi. Alhamdulillah, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sareng Allah Ta'ala èparèng idhi kaangghuy ngèstowaghi undangan dhâri Sohibul Hajah, Pak Haji Rofi sakeluarga dalam rangka walimatul ursi atas nama putraèpon Rofiatul Hasanah sareng rakana Mulyono. Tojjhuwân dhâri Sohibul Hajah, sè partama nèka niat asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala karena ampon bisa malaksanakan sunnatur Rasul. Karena ponapa? Karena pernikahan ka'dinto tapaso' lampa dhâri Rasulullah. "Inna min sunnati an-nikaha, faman ahabbani falyastanna bi sunnati." Sebagian dhâri lampana sèngko' arèya pernikahan. Sapana orèng sè cinta dâ' ka sèngko', maka beccè' alalampa kalabân lampana sèngko'. Dhâddhi parènta, sapana sè cinta ka sèngko', beccè' alalampa kalabân lampana sèngko'. Dhâddhi orèng sè ghi' ta' abinè èpakon abinè. Sè ampon abinè èpakon. Kan bânnè kaulâ sè adhâbu. Mon kaulâ ghun pèra' bângal pidato, mon praktek tako' kaulâ. Karena kaulâ nèka alhamdulillah masuk orang yang bertakwa. Sè kapèng duwâ', anèka niat nyo'on du'a dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Mandhâr moghâ kamantan sè duwâ' panèka èdhâddhiyâghina jhudhu neng è dhunnya bân polè è sowarghâ. Dhâddhi bânnè ghun pèra' jhudhu neng è dhunnya malolo. Kadhâng kan bâdâ orèng adu'a mandhâr dhâddhi jhudhu neng è dhunnya bân akhèrat. Nèka parsèko ghun nèka. Soalla kadhâng neng akhèrat maso' naraka kabbhi. Jhudhu neng è dhunnya bân polè neng è sowarghâ. Mandhâr akad èparèngè barokah, èparèngana jhudhu sè mendapatkan sakinah, mawaddah, warahmah, èparèngana marèzkèna parèng tekka hajat, èdhâddhiyâghina orèng sè bhunga tor abhunga'aghi, ontong bân ngontongaghi dhunnya bân bâlâ akhèrat. Para rabu sè samè molja. Allah Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Hunna, kabbhi orèng binè'. Maksudnya nèka bagian istri. Libasul lakum mènangka angghuy èkaandi' sampèyan orèng lakè'. Dhâddhi orèng binè' nèka mènangka angghuyya orèng lakè'. Jhughân sabhâligghâ, "Wa antum libasul lahun." Bâ'na kabbhi bagian suami iki mènangka angghuy dhâri orèng binè'. Apa komparasinya antarana pasangan suami istri itu dengan pakaian? Sanèka. Dalam keadaan normal, manossa nèka tidak akan bisa hidup tanpa pakaian. Ingat, dalam keadaan normal. Baik cuacanya maupun orangnya tidak akan hidup tanpa pakaian. Karena apa? Karena fungsi pakaian itu adalah pertama untuk èghâbây pelindung dari cuaca, padâ bi' panas otabâ cellep. Sè nomer dua, bisa èghâbây notopè aib otabâ cella. Cangkolang mon andi' pano ompamana, èghâbây kalambhi ta' paddhâng, ngono ghi. Pas kemudian èghâbây, napa nyamana, notopè aurat, padâ bi' è dâlem sholat otabâ di luar sholat. Sekaligus bisa èghâbây hiasan. Lah, orèng sanèka kèya, dalam keadaan normal, manossa nèka pasti membutuhkan pasangan. Dhâddhi, mon orèng lakè' terro abinèya, mon orèng binè' terro alakèya. Dhâddhi, bagi manusia normal, orang yang sudah dewasa pasti akan membutuhkan pasangan. Dhâddhi, mon orèng lakè' bhuto binè, mon orèng binè' bhuto lakè'. Mon bâdâ orèng lakè' sudah dewasa ta' terro abinèya, berarti ta' normal. Lerres ghi? Mon bâdâ orèng binè' sudah dewasa ta' terro alakèya, berarti ta' normal. Dan kaulâ tanya mangkèn, è kanto normal sadhâjâ ghi? Alhamdulillah. Oh, cè' normal. Cè' normal ini. Èngghi ta' normal. Lah, karena suami istri itu ibarat pakaian, dâ' remma pakaian nèka? Pakaian nèka mon ca' neng hadis, "اغسلوا ثيابكم." Sassa angghuyyâ bâ'ân. Ngghi. "وخذوا من شعوركم." Bân buwâng sabâgiyân obu'en bâ'ân. Nah, dhâddhi panjhennengngan kalau ingin rumah tangganya itu harmonis, persèk iki, mon kalambhina pon bâu, dhuli sassa. Ngghi, dhuli sassa. Pas can ghi' bhuru, "وخذوا من شعوركم," sebagian dari rambutmu itu èpakon buwâng. Dhâddhi kalèncapan, ompamana sè habis grimbis, ompamana cokor iki. Ta' lakè', ta' binè', cokor. Termasuk sè bâbâ, iki, pakon cokor. Iki, ma'lè ghântheng, ma'lè raddhin. Bah, nèka parènta nèka, pakon cokor. Mon è dinna' sanèka, wah, adhu, nga' coba. Ta' lebur, ta'. Pas "واستاكوا," pakon asikat. Ghi, jhâ' bâ-jhebbâ. Polè sè ahli hisap, ahli roko', ghi. Nah, sebab bâna nèka bâk anu, Mas. Jarak tempuhnya itu agak anu nèka. Asikat, ghi. Sikat pabersè. Ta' lakè', ta' binè' sanèka. Kadhâng rèng binè' amèna kan, sikat, sikat, ghi. Kemudian, "وتزينوا," bân èpakon adhândhân. Artèna persèk. Dhâddhi ta' lakè', ta' binè', pakon persèk nèka. Sè jhâ' bâ-jhebbâ la ghâmpang. Dhâddhi mon kalambhi mon pon dhâ-bheddhâ, ta' osa angghuy. Salèn sè ta' bheddhâ sanèka. Makè ta' anyar, sè penting pon patot sanèka. Kadhâng ta' patot pakon èangghuy. Akhèr apa cermet sè binè' ngabâssaghi nèka. Ngabâssaghi non lakèna orèng cè' rapèna non abâ', wah. Ron ta' karon kan kongang anu nèka, kongang berubah pikiran iki. Kemudian, "وتنظفوا," bân persèk. Dhâddhi kalèncapan sè bâu jhâ' mola, anèka pasangè Rexona. Iki. Pasangè Rexona. Ta' lakè', ta' binè'. Ghi mon sè è bâbâ, pasangè, boh. Ta' onèng, ta' onèng mon nèka. Cuma mon kaulâ sè ngèdhing èpakon ajhâmo rapet wangi. Iki, rapet wangi. Dhâddhi sè lakè' ajhâmo keris sakti. Keris sakti ya sini. Anapa polana? "فإن بني إسرائيل لم يفعلوا ذلك فزنت نساؤهم." Anapa mè' pakon sanèka polana? Bani Israel itu pada waktu itu tidak melakukan hal seperti itu. Kalambhina rang-rang èsassa, bâu, èangghuy, dan seterusnya. Kalèncapna ètorot mana, sè bâbâ sanèka kèya, dan seterusnya. Akhèr dâ' remma, "فزنت نساؤهم," maka istri-istri mereka berzina. Nah, mangkana, supaya tidak terjadi hal seperti itu, anjuran dari Kanjeng Nabi ini laksana'aghi kabbhi. Laksana'aghi kabbhi iki. Malè menjadi pasangan suami istri yang harmonis di dunia sampai di surga. Sini. Pas sè terakhir, du'ana Kanjeng Nabi nèka ketika sahabatnya itu menikah, nèka dâ'-pandâ' nèka. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Ma'nana mandhâr aparènga barokah dâ' sampèyan, pasèra Allah, laka manfaat maring sampèyan, wa baraka alaika, bân moghâ èparèngè barokah sampèyan, modharat ing attas sampèyan, wa jama'a bainakuma fi khairin, mandhâr sampèyan kaduwâna èpapolong dalam kebaikan. Tapè mèghâ dâ'-pandâ' nèka ma'nana luas nèka. Sè partama, ma'nana nèka istimewa, nèka istimewa tor luas. Karena apa? Karena sè partama, sè adu'a nèka Kanjeng Nabi. Jadi keistimewaan yang pertama itu karena sè adu'a Kanjeng Nabi. Kèmon Kanjeng Nabi sè adu'a mastè katarèma nèka. Mastè. Karena du'ana Kanjeng Nabi nèka mustajab. Cuma persoalannya sekarang, karena Kanjeng Nabi pon sèdhâ, sèra sè adu'a mangkèn? Sè adu'a nèka para penerus Kanjeng Nabi, al ulama warasatul anbiya. Dhâddhi mon èpadu'aa nèka orèng-orèng sè alim, sè soleh. Kassa' padu'ai. Sabâb kassa' mènangka penerussa Rasulullah. Pas sè nomer dua, nèka mengandung ilmu sastra. Ilmu sastra apa? Nèka moca'na ilmu balaghah mengandung unsur at-tibaqul ma'nawi. Apa tibaqul ma'nawi itu? Al-jam'u baina syai'aini mutadaddaini. Makompol dua perkara yang kontradiksi. Padâ bân dhâbuna Allah, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat." Apa lagi? Mon ta' apal berarti jarang tahlil, ya. Jadi, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah Ta'ala itu tidak menekan bâ'-abâ'ân kecuali dengan kemampuannya. Laha ma kasabat, manfaat bagi nafsun, sesuatu yang dilakukan, wa 'alaiha, dan mudarat bagi nafsun apa yang dilakukan. Lah, padâ panèka, "Barakallahu laka." Moghâ parèng barokah Allah, laka manfaat maring sampèyan. Kemudian, "Wa baraka 'alaika." Bân moghâ parèng barokah Allah mudarat ing attas sampèyan. Apa maksudnya? Sanèka, karena dalam kehidupan rumah tangga itu pasti ini sudah, siapapun akan mengalami dua hal. Yang pertama dalam keadaan bhunga, nomor dua keadaan sossa. Mastè nèka, pasoki'en orèngnga ketika keluarga, ta' kèra bhunga malolo, mastè bâdâ sossana. Èngghi. Sanèka kèya sè malarat, ta' kèra sossa malolo, mastè bâdâ bhungana. Lah, kalabân bâdâna du'a nèka diharapkan adalah orèng è bâktona sossa mandhâr èparèngè barokah, è bâktona bhunga èparèngè barokah. Nèka maksodda. Kan mèlana du'a nèka jhâ' cècèr. Dhâddhi du'a kaangghuy para kaomadhân nèka jhâ' cècèr nèka. Oke, mungkin sa'ètta bisaos karena pon abân bân arè Jumat. Dhâddhi korang sareng lebbina, sala sareng lopota, cangkolang sareng soro ta' langkong bhâdhân kaulâ nyo'on pangapora sareng bâtessa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.